Siglo 21 ta karakterisá pa digitalisashon i inovashon na nivel global. Digitalisashon ta kambiando mundu, ya ku e ta kambia nos forma di biba i traha pa manera mas efisiente. Mirando importansia di digitalisashon, Gobièrnu di Aruba tin esaki komo un di su prioridatnan. Ademas, Gabinete Wever-Croes ta sostené e metanan di desaroyo sostenibel, di kual entre nan tin digitalisashon i aseso na informashon. Benefisionan di digitalisashon ta ku bo ta spar tempu i gastu i e ta asesibel pa tur hende na kualkier momento i for di kualkier lugá. Digitalisashon ta hopi importante tambe pa preservá i hasi asesibel nos herensia kultural. I den e kuadro di esaki nos ta presentá dos programa, durante kual lo brinda informashon tokante trabounan ku a i ta wòrdu hasí pa salvaguardiá e kolekshon di pais Aruba. E era di informashon digital ta algu ku ya kaba a bin ta tumando lugar pa vários aña i su presensia den nos bida lo ta eminente tambe pa e sektor di nos herensia kultural. Biblioteka Nashonal Aruba, Archivo Nashonal Aruba i UNOCA ta trahando konhuntamente pa asina yega na un plataforma digital di nos kolekshon nashonal kual ta kontené buki, dokumento, archivo, korant, revista, potrèt i materialnan audiovisual di Aruba. Durante e promé programa aki, ekspertonan den nan ramo lo konta un tiki historia kon e parti di digitalisashon a inisiá. Lo splika tokante e trabounan hasí di digitalisashon pa a pone informashon asesibel pa tur hende. Ademas, lo brinda un splikashon tokante di e teknologia i e importansia di digitalisashon. Mi ta invitá boso pa sera konosí ku tur e trabounan ku ta wòrdu hasí pa asina por preservá e herensia kultural di Aruba. Bon, ta asina aki ku tempu nos mes a inisiá na 94, tabata ora ku e Archivo Nashonal di Aruba a wòrdu instituí. I na momentonan ei nos tarea tabata ta pa bin ku un archivo ku tin e standardnan internashonal. Pero na mesun momento nos a haya nos nèt na e komienso di e era digital ku tambe a pone ku nos mester a kuminsá pensa kiko nos ta bay hasi ke e parti digital. I einan ta unda ku mi a haya un konseho di parti di e e Rijksarchivaris di Hulanda ku a bisa nos mihó nos laga esei pa e e big guysnan, e guy grandinan den e mundo di archivo, anto nos konsentrá pa perkurá pa nos archivo ta bon ordená, inventarisá. Anto na kaminda, segun e e e e tempu ta desaroyá, nos ta bai pone e ora e nos ta bai pone mas atenshon riba e parti digitalisashon. I asina ei a sosodé tambe. Ami por bisa ku semper Archivo Nashonal a traha den un forma práktiko, na unda a laga otronan desaroyá i na momento ku ta ta tin sierto nivel den e mundu digital, di digitalisashon, Nos a kumsa tuma over. Asina bo por bisa ku na 2007 nos a kumsa haya nos promé ekiponan pa scan dokumentonan grandi. I asina ei nos a sigui desaroyá i te ku algun tempu atras nos a haya mas ekipo. Pero asina tambe nos a bin ta kai den e era digital ku pa pone dokumentonan online. I akinan ta unda ku nos hunto ku Biblioteka Nashonal a sinta desaroyá maneranan kon nos ta bay presenta esaki riba un plataforma mas grandi pa asina ei duna no solamente nos mes pero tambe e komunidat pafó ei internashonal e oportunidat pa hasi bishita di nos informashon digital ku ta aksesibel pa tur hende djawo padilanti. Nos a kuminsá digitalisá na biblioteka mas ku un dékada pasá, kisas kasi dos dékada pasá kaba, miéntras tantu. E momento ei nos a kuminsá un proyekto huntu ku DLOC, e Digital Library of the Caribbean, anto asina nos a preservá i pone disponibel algun korant manera Aruba Esso News di Refineria Lago i algun publikashon di gobièrnu i algun revista mas. Komo biblioteka i archivo, instansianan ku tin komo tarea pa preservá i pone disponibel e nos herensia dokumental, e ta hopi importante pa digitalisá. E promé meta ta preservá, perkurá ku e siguiente generashonnan tambe por disfrutá di e informashon, di e dokumento, di e portretnan ei i tambe pa pone disponibel. Anto esei ta bo ta hasi dor di pone online, pone na un kaminda ku kualkier hende unda e ta biba na mundu e por wak e por haña akseso na dje e no tin ku bin biblioteka òf archivo na Aruba mas. E no tin ku warda te ku nos ta habrí. Anto asina e ta disponibel pa kualkier hende sin drempel 24/7. E ta hopi karu pa tin un presensia digital online ku asina hopi dokumento, e ta no ta megabytes e no ta gigabytes, e ta terabytes. Kada item, kada portret, kada film ku bo ta pone online ta tuma hopi espasio, anto kada hende ku ta bishit'é ta generá algu ku yama tráfiko digital, bandwidth bo mester. Anto nèt esei ta hopi karu. E sistemanan profeshonal pa pone informashon di digitalisá disponibel tambe ta miles i miles di euros òf dòlars pa luna, pa aña, anto esei nos no tin e plaka p'e. Dus eigenlijk nos a bai buska un solushon kreativo. Na Aruba nos ta hopi bon den buska solushon kreativo, pasobra hopi bia nos no tin e finansas, nos no tin e personal. Anto ya, un oportunidat a presentá su mes e momento. Nos ta haña bishita hopi di turista i hende ku ta gewoon kana drenta nos biblioteka. Anto un di nan tabata e senior archivist di Internet Archive, esei ta un non-profit na Merka. E ta konosí pa nan Wayback Machine, unda nan ta preservá eigenlijk henter e internet pa un par di dékada kaba. Pero na tambe, manera e nòmber ta bisa, na ta un archivo riba internet, nan ta un biblioteka digital. Anto einan nos a sera konosí ku dor ku el a pasa, nos a duna e rondleiding. Anto eigenlijk in, ja, un lus a bria e momento ei ku un idea a bin, wak si nos por haya un test, wak si nos ta haya un account. Wak kiko esei ke men. Anto asina el a el a krese, esei tabata na 2018. Anto e aña despues, un par di luna despues, nos ta nos a lansa nos kolekshon digital kaba. Mi a kuminsá na biblioteka na 2014 i eigenlijk for di e inisio mi a kuminsá papia ku mi koleganan, ku nos koleganan di archivo pa wak kiko ta posibel. Anto nos a realisá nos mes ku eigenlijk sin un invershon grandi e tabata hopi difísil pa nos komo pais por a logra un presensia digital manera debe ser, ku un presensia pa ku ta ègt mustra nos historia, nos rikesa kultural. Internet Archive a duna nos eigenlijk algo ku nan ta duna nos kada institushon ku ta presentá su mes na nan. Espasio gratis. Dus tur e mil, milesnan di florin, di dòlars ku normalmente bo ta gasta pa un plataforma asina, eigenlijk no tabata relevante mas. Nos por a, e no e no tabata mak uit mas si nos ta pone un buki of un portret of 1000 portret. Anto awor aki, ja, nos a krese dor di esei. E ta gratis pa nos. Nos semper tin gastunan involukrá manera ekipo, koriente, edifisio, trahador. Pero e parti ei ku ta sumamente karo, nos no ta dependé di niun hende mas. Solamente e Internet Archive ta provee nos esei sin problema. Despues ku nos a kuminsá pone e prome konan online riba nos parti di Internet Archive. Nos a planea pa despues di Carnaval, na maart 2019, pa lansa nos plataforma digital di biblioteca pa publico, pa publico general. So, e momento ey nos a cuminsa cu un par di 100 corant y portret. Anto durante e aña, fin di mesun aña ey, nos tabatin 10 mil items online caba. Anto eigenlijk, esey ta anto 2020, dus nos a cuminsa net prome cu e pandemia, anto esey tur hende a cuminsa usa. Tur hende tabata na cas, tabata haci uso di internet pa comunica. Hopi, hopi hende mester a sea traha for di cas of no tabatin trabou e momento ey. Anto e momento ey, bibliotecanan tabata cera rond di mundo, scolnan tabata cera rond di mundo, universidadnan, nos yunan di tera cu ta biba den exterior, no por a accesa nan propio bibliotecanan of universidadnan, pero nan si por a accesa nos plataforma digital. E momento ey nos tambe a haci un esfuerzo, pasobra ta e scol a sigui si, pa pone e bukinan na Papiamento cu tabata ariba cierto listanan anto cu no tabata disponibel ainda como e-book, pa pone nan disponibel pa esnan cu tabatin nan examen na pa Papiamento. Nos a haci palabracion cu diferente corant na Aruba, manera Bon Dia, Sole di Pueblo, Armainta, entre otro, pa tur e añanan cu nos tabatin warda. Anto manera mi a bisa ta mas cu 10 aña pasa, eigenlijk 15 aña di corant digital nos tabatin warda riba drive, riba un hard drive. E momento ey nos a pone tur di nan online disponibel, dus e momento ey nos presencia chikito riba Internet Archive cu materialnan historico a bira full un krantenarchief. Anto a bin buki di literatura acerca tambe. Esey te a genera interes di Internet Archive mes, cu a scribi full un blog archive, un entrevista riba dje. Anto esey a habri e mundo un tiki pa nos tambe. For di e momento ey nos a haya hopi peticion for di exterior, si tal buki ta disponibel, si nan mag di usa portret pa un obra di arte of pa un exposicion. Dus asina el a cuminsa cana. Nos a wak cu durante aña 2020 nos tabatin hopi mas trafico, djes bia mas trafico compara cu e lunanan anterior, dus januari, februari. Anto eigenlijk esey nunca a baha bek. Dus nos a crece mas hopi mes, anto awor aki nos tin mas, como biblioteca, nos tin mas cu 40 mil items online. Di 1577 te cu ayera, corant di ayera, y awor aki hunto cu Archivo nos ta, y nos otro partnernan, nos ta yegando 50 mil pronto. Anto mi ta premira cu den e siguiente añanan e ta posibel pa nos yega 100 mil. Mi ta hopi orguyoso di esaki. Pa hopi aña caba, eigenlijk decadanan caba, biblioteca y archivo tin hopi bon cooperacion. Nan tin tareanan comun riba tereno historico, pone acceso na informacion, anto esei a sigui pa e parti digital tambe. Den e añanan prome cu nos a cuminsa pone conan online caba, nos a yega na cierto standaard pa calidad, a basa riba standaardnan internacional pa calidad, pa ki metadata bo tin cu usa, con bo formula bo file names, pa ehempel. Anto esey a resulta cu ta hopi importante, pasobra awor aki cu nos ta hunto riba e mesun plataforma, e ta hopi facil pa separa nos coleccionnan y tambe pa wak hopi facil bek for di cua coleccion of subcolectie algo ta bin bek. Bon, na 2014, Ana a cuminsa digitalisa, nos a purba cuminsa pensa maneranan con bo ta bay standardisa bo manera di duna nomber, pero tambe duna e calidad di e documento ki ke mester tin. E tabata un cos cu a pasa mundialmente na e momento einan, tabatin buscamento di e standard, e golden standard. Y Ana por a sluit aan riba investigacionnan cu tabatin. ku a sali e ora na e momento ei na Hulanda, Metamorfose tabata un di nan. E momento ei nos tabatin e chèns komo ku nos tabatin ekiponan pa kumsa digitalisá. Pero e idea pa digitalisá esei tabata pa pa warda, pa behoud i no pa saka afó. Es e pa pa públiko bo parti di di mustra na públiko ta hopi importante, pero no e pas esun mas primordial. Na kaminda nos a ripará ku tur e e team grandinan, e instituto grandinan a kusa desaroyá maneranan kon nan ta hasi nan material asesibel digital i ano tabata deseá di hasi e stap ei tambe. Pero no ta ano so, ta Aruba so. Sierto momento a bin un komishon, un werkgroep over di digitalisashon i dokumentashon, unda ku huntu ku e vèlt kultural di Aruba a yega na e momento ku nos a pensa òf ku nos a sinti ku nos Aruba tin ku dal un stap digital i hasi nos material tambe na di forma digital asesibel. Lastimamente e, e proyecto no, no, no a logra. E motibo mas grandi ta ku nos a pega over di plaka. Kon nos ta hasi nos materialnan ku nos tin den nos archivonan, den nos forma digital, kon nos ta hasi el asesibel via internet. Ku tempu nos a sigui traha den kuadro di di ANA, pero tambe den koperashon ku Biblioteka Nashonal. Te ora ku Biblioteka Nashonal a haya un chèns, nan a deskubrí un manera ku ku ta pas pa nos sistema karibense di traha i tambe e manera kon nos ta buska, nos nos hendenan ta buska informashon. Esei nos a wak hopi di serka, hopi kontakto i e desaroyonan no a keda atras. Sierto momento a kumsa ku kon bo ta usa otro téknikanan di di AI, Artificial Intelligence, kon bo ta hasi bo bronnanan mas asesibel posibel ainda. I a bin pandemia, nos tur sa esei hopi bia bo den algo negativo di dje, pero un parti esei nos a bai biba mas digital, nos nos a bai pensa mas digital i a bin posibilidatnan mas digital tambe. I dor di nos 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 fundeshi ku nos a di un par di aña kaba ta poniendo, nos por a dal e stap di biaha. I sigur ku e ayudo di Biblioteka Nashonal, Peter Scholing ku a e tabatin e netwerk kaba ku nos por a buska un aansluiting di biaha riba dje. I esei a pasa ku di di repente Ana por a dal un stap di nos miles di dokumentonan ku portretnan ku nos tin digital den kuadro di un par di luna nos tin un presensia hopi grandi. I interesante esaki ta ku e e fondonan Fondonan na Hulanda via Amigonan di Archivo, ta un stichting ku ta yuda archivo, a schrijf aan fondo i e fondonan ta mas ku willing pa yuda nos tambe, yuda nos komo Aruba. Den e kaso aki Mondriaan Fonds ta un ku a yuda nos grandemente ku a provee nos ku tres trahadó pa nos por dediká nan solamente riba digitalisá i hasi nan digital e fondonan digitalmente asesibel. I di e kuadro ei, dor ku Aruba a warda un tiki, awor nos ta dal stapnan grandi ku nos reach a bira grandi mundialmente. I ta bon tòg pa pone den perspektiva. Ora nos kuminsá na yüni, nos haya 500 hende a bishitá nos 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 plataforma i na òktober tin 6000 hende a bishit'é. I si nos hasié den un ekivalensia, sekemen na òktober, e luna ku a pasa aki, Tur dia a bin doshen hende a bin pidi informashon na archivo, sea ta un potrèt, sea ta wak un buki òf wak un film. Kimen nos nos reach a bira grandi i tambe internashonalmente nos tin den den bo listanan bo ta wak bo ta haya bishita for di Fransia, Picardie, Alemania, Colombia, Uruguay, pero tambe dje Aruba i Hulanda. Anto nos ta spera asina ku e studiantenan òf hende ku ta interesá den Aruba ta usa e materialnan aki tambe. pa krea kosnan nobo, pa krea arte, pa krea eh, buki, publikashon, pero tambe bukinan sientífiko. I na kunsamentu nos a pensa, nos tabata pensa kiko nan por hasi kuné, ku e material, pero nos a realisá ku e no, nos no por a ni imaginá kuantu kos hende ta wak na un diferente manera dor di saké e fonan, e material di Aruba den Caribe, Ta manera un, un luz brillante na horizonte kinan. I tambe pa pa yega de parti ki nos mester tambe pensa ku nos tin un responsabilidad pa guarda nos materialnan pa nos generashonnan, pero nos a ripará ku den nos materialnan tambe tin material di otro pueblo na otro paisnan ku tambe ta bira nos responsabilidad pa guard'é, pero tambe pa ser asesibel. Un responsabilidat kompartí esaki ta sigur pa mirando nos regio di Karibe ku ta ku semper bo ta wak ku ta e hopi migrashon, hende ta bin i hende ta bai i asina ei dor di ward'é i hasié aksesibel nos materialnan tambe ta wòrdu usá i tambe ta yega na e hende ku tin e derecho, esun no ke krie òf over di ken nan a bai. E kursonan ta interesante, pasobra nos ta biba riba un isla i nos no tin, nos tin universidat ku ta hopi delantá, pero tambe tin hopi kursonan spesífikamente over di digital humanities, over archiveren, over di kon bo ta hasi marketing digitalmente. Anto esaki ta tur ta pùzel, piesanan chikito ku ta importante pa e pa pa e plataforma. Nos ta un grupo chikito di hende. Ke ben un hende mester por hasi diferente kos pa riba. Nos no por tin spesialista òf nos mester spesialista riba kada tereno. I e kursonan aki ku bo ta haya digitalmente via Hulanda, pero tin bia via Merka i tambe region ta duna training i manera di mira nan e material históriko na otro manera i kon pa hasié mas asesibel tambe. E interesante ta ku na Hulanda bo tin diferente organisashon ku ta wak e parti aki i nan a ripará Aruba. Aruba yega den nan wowo na manera un den. E ta un digital platform di Hulanda ku duna advis, duna konseho na e institushonnan grandi di Hulanda. Pero nan a yega Aruba tambe, anto via nan nos ta hopi informashon, e informashon mas moderno, mas nobo i aki ta pasa algo hopi interesante, dor ku nos ta chikito, nos tambe tin algo di duna nan. Nos ta hasi pilot project, kosnan ku por ta nan ta tuma tempu pa yega na e proyekto, anos na Aruba nos a djis kuminsá. Anto ora tin problema nos ta resolvé tambe. Anto e e lèsnan ei ta di sumamente balor pa e organisashon grandinan aki, so nos por duna nan tambe ideanan kon nos ta resolvé problemanan karibense ku ta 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 bon pa nos, ta duna nos un edge riba e organisashonnan grandinan. Ku un grupo chikitu di hende. Mi ta trahando riba e Koloniaal Archief di Aruba, ku ta eigenlijk enserá e periodo djes ocho djes seis pa djes nuebe trinta i nuebe. Ta un archivo ku ta kontení mas ku 100.000 dokumento i kada dokumento eigenlijk tin ku pasa dor di un proseso pa bo promé ku bo por haña el online. Bo ta kuminsá eigenlijk ku e parti na unda bo ta saka un kopia digital. Na momento ei bo ta scan e i pero bo no sa nada ainda di e kontenido, bo tin djis un potret bo por bisa. Ke manera e promé parti ta bo ta voeg toe e metadata, esei ta informashon manera e título òf e aña di e dokumento, ki idioma e ta. Anto kada dokumento ta haña informashon asina. Despues di esei eigenlijk bo por hasi uso di dos diferente tipo di téknika ku ta eigenlijk e OCR, ku ta Optical Character Recognition, òf HTR, ku ta Handwritten Text Recognition. Anto e OCR ta eigenlijk hopi bon pa hasi uso riba buki, dor ku nan ta hasi uso di printed text. Pero e parti handgeschreven teksten, ku nos tin hopi di dje, e, e handwritten text, um, esei ta rekerí ku bo mester hasi uso di un modelo ku ta wòrdu getraind dor di um, inteligensia artifisial. Anto despues di esei, bo tin eigenlijk e dokumento ku un, un layer ku bo por buska den dje ku un computer. Esei ker men ku ora bo tin hopi dokumento, manda den e kaso di Kolonial Archief bo tin 100.000 dokumento por ehemplo, bo por yega na kada dokumento ku un sierto palabra ku bo ta buska ta paresé. Ke men ora en bes di yega na 100.000 dokumento ku bo tin ku lesa, bo ta yega na gewoon por ta un mil dokumento ku bo mester lesa so. Ta hopi importante pa traha riba un manera inovativo. Innovacion no solamente kier men bo ta traha mas digital, pero tambe riba un manera cu na unda bo ta analisa locual tin caba existente pa purba di facilita bo usuarionan den un manera mas amplio. Esey kier men tambe cu a nos a wak kico ta e tecnologia existente, kico ta e caba con otro organisacion of instancia ta haci uso di un metodo digital. Vooral hasi analisá kiko ta nan digital infrastructure, ki infrastruktura digital nan tin kaba. Dor di traha riba un manera similar, manera den nos kaso huntu ku Biblioteka Nashonal Aruba, ku ya kaba tin un kolekshon amplio online, nos por komplementá e kolekshon di nos riba di nan. Ke manera bo ta krea ku Locual un persona ta busca na Biblioteca Nacional Aruba, nan por haya den nos coleccion tambe. Si, na luna di november, dus hopi pronto, nos Aruba lo ta anfitrion di e reunion anual di e Comision Regional di UNESCO su programa di Memory of the World pa herencia documental. Anto esei ta e Comision pa Latinoamerica y Caribe. E nan ta bai reuni na Aruba, ser conoci cu e isla, cu e instancianan cu ta trahando riba tereno di herencia documental. Esei ta un oportunidad masha grandi pa nos. Nan a laga sa cu nan a pidi Aruba pa ta un anfitrion no solamente dor cu ta un dushi isla, pero tambe dor cu nos tin un rol como pionero riba tereno di digitalisacion, pone informacion disponibel online. Dus eigenlijk e ta un resultado directo di nos trabounan, anto con nan a wak con e reaccion ta den e region. Dus nan a bisa cu nos ta echt pionero, nos ta leading den Caribe riba e tereno aki. Esey tambe a causa cu pa prome bia Aruba tin un asiento na mesa den e comision pa e siguiente 4 aña por lo menos. Aruba ta wordo considera un pionero riba e tereno di preservacion y presentacion digital di nos herencia cultural, audiovisual y documental. P'esey, pais Aruba ta anfitrion di e 22 reunion anual di e Comite di Programa di UNESCO Memory of the World di Latinoamerica y Caribe. Esaki ta danki na e tremendo trabou di digitalisacion di Biblioteca Nacional, Archivo Nacional y nan partnernan. Pa mesun motibo aki Aruba a haya tambe un asiento den e comite pa e proximo 4 añanan. Sigur esaki ta un bunita logro pa pais Aruba. E ta importante pa nos sigui duna aporte na e institutonan aki pa asina mas material bira asesibel pa nos aki na Aruba, pero tambe pa mundu henter por mira. Manera bisa anteriormente, e presencia di e era di informacion digital y tecnologico ta eminentemente presente den nos bida y como tal e proceso aki mester wordo fortifica y sosteni pa e bira algo duradero, no pa nos so, pero pa e generacionnan nos dilanti. Un danki ta bai na expertonan di Biblioteca Nacional Aruba y Archivo Nacional Aruba pa nan contribucion pa realisa e programa aki. Nos ta invita bo pa otro siman pa sintonisa e di dos programa di digitalisacion di herencia cultural.